kaloku ngumbono omqesibo ophumileyo mbombozone zolomzantsi Afrika kumaphondo afana neMpumalanga, eGauteng ndawonye neMpuma Koloni. Abantu abangamalungu e-ANC bezoxhasa unobhala jikelele wombutho Ace Magashule xa ebesithi gqiqaphu kwikundla kamantya lapha eBloemfontein. Bathi ke abazokubuya ngamva okufaneleke kwenzeke kokuba uMagashule afumane inkxaso kwiinkokheli namalungu ombutho. Sithethile nabo abaliqela abakhoyo abakule paka ekude kufuphi nendlu yoyisomthetho yephondo, bavakalisa okokuba mazilime ziyometyeni. Kubaluleke kakhulu because u-AC uyinkokheli and manje into ekhona esemqoka ukuthi umuntu kumele ajajwe athole icala makase ilokhunjani inkantolo yiyo kumele imjaje, hayi ukuthi thina abantu sikhulume njalo sikhulume indaba eziningi. Ngilana ngokuzosapota u-Ace Magashule njengoba bambeka amacala ukuthi akanacala until they prove herself is not guilty. Kanti ke nanjengokutyala limiselwe uAugust walonyaka, abaxhasi bethu bazawuqinisekisa okokuba xa onke amaxesha bayamxhasa lo kaMagashule. Akwaziwa okokuba yawuzala nkomboni na, kodwa kungaphandle ngebheyile R220,000. Ndingabongile Dumako kwiindaba ze-SABC Bloemfontein.